Мечта дикинде желесі қала күнне арналған жеңілдіктер науқаны болатын хабарлайды. Аталмыш науқан 42-тің 5-і мен 8-і аралығында ұйымдастырылмақ. Сала мамандары шаһарымыздың мерекесіне орай сатып алған тауардың 10% құнын қайтарып беріледі дейді. Дүкен сөресіндегі барлық тұрмысқа қажетті техниканың баршасын, яғни кір жуатын машина, тоңазытқыш, теледидар мен ұялы телефондар, компьютердің сан алуан түрін сатып алудан қапы қалмаңыздар. Уважаемые жители и гости города. Құрметті Орал қаласының тұрғындары мен қонақтары, мечта дүкендер желісі қала күніне арнап, арнайы жеңілдіктер науқанын ұйымдастырады. Акция 42-тің 5-нен басталып, 8-і аяқталмақ. Сондай-ақ, 3 күннің ішінде сатып алған тауардың 10% құнын қайтарып беретін мечта кешбекте жұмыс жасайтын болады. Қала күніне арналған жеңілдіктерден қапы қалмаңыздар. Мечта дүкенде желісі сіздерді Құрманғазы көшесі 69 мекен жайында орналасқан Азиз сауда үйі мен Сырымдатов 11 мекен жайында асыға күтеді.